А изӕр та Рӕстдзинад-ы кусджытӕм уазӕгуаты сӕмбӕлд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Газеты къордӕн зӕрдӕбын ныхӕстӕ ракодта, цы вазыгджын хъуыддагыл хӕст сты, уый фӕдыл та сын стыр бузныг загъта. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цы бӕрнон хӕс сӕвӕрдтой сӕхицӕн, ирон ӕвзаг хъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын, уый ахсджиаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, редакцийы у, уымӕ уӕлдай хъус дарынц. Куыд ма рабӕрӕг, афтӕмӕй Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй мыхуыры хӕдзар тагъд рӕстӕджы цалцӕггонд ӕрцӕудзӕн. Уыцы хабар кусджытӕн уӕлдай ӕхсызгон фӕци. Нӕ адӕмӕн бар фӕзынди нӕхи взагыл кӕсын мӕ зонын, цыдӕриддӕр цӕуы нӕ республикӕйы, нӕ республикӕйы, афтид нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ уымӕй уӕлдай ӕппӕт бӕстӕйы дӕр. Ӕмӕ уӕдӕй рынмӕ газет стыр хъуыддаг кӕны, цӕмӕй нӕ адӕм не взаг ма ферох кӕной ӕмӕ цӕмӕй нӕхи взагыл сӕ бон уа, куыд загътон, афтӕ кӕсын мӕ зонын, цыдӕриддӕр цӕуы нӕ бӕстӕйы, уый.